Amasan hitobang phat hoi phat pha eipeuva Pakai Pathen ithangvah uvin, tujan isim diuvin Matthew bung 10, chang 1 apat chang 42 chen. Chang 1. Chuin aman aseijuite 12 chu akoma akouvin, lhagao boh nomang ding le hivei namkim le nat namkim damsah dingin amaho chu thuneina apen ahi. Chang 2. Hicheng solchah 12 ho chu aminu hiche hi ahi. Amasan Peter kiti Simon le anaopa Andrew, Zebedee chapa Jacob le anaopa John. Chang 3. Philip le Bartholomew, Thomas le kaidong Matthew, Alphaeus chapa Jacob le Thaddeus. Chang 4. Chule Canaan mi Simon le ama matsah a pang Iscariot Judas jong chu ahi. Chang 5. Hicheng 12 chu thu apen asolin, chidang namdang koima lampi jot hih un, chule Samaria khopi sung khatcha a jong lut hih un. Chang 6. Amavang chusangin Israel insung mi amangsa kelngoi henga cheuvin. Chang 7. Chule nache pumun, vangam anaitai, tin hillhang leuvin. Chang 8. Anaho damsah unlang, athi thouvun, aphah ho sutheng unlang, thilha nodoh un, manbeiya nasan u ahin, manbeijin homun. Chang 9. Nanghon nadangka dip sung uva sana, dangka, sumsan. Chang 10. Chule najinnauva dingin sakhao ahilouleh sangkhol thoni, kengchot, tenggol hiti chu kiken hih un. Ijeh inem itile natongan aneh ding amu a lom ahi. Chang 11. Chule nachenauva khopi sung hile, khote sung hile, nalut tenguleh lhunna kilom koi umem? Phatechan ngaitouvin, chule chua kona napotdoh kahseuvin, hikoma chun umun. Chang 12. Chule in khatna nalut tengule, hiche in chu phattheiboh un. Chang 13. Chule hiche in chu phatthei changhoi ahile, nalungmonnau chu achunga umhen. Achanghoi ahilou vangle hiche lungmonna chu nahenguva hung kile kit tahen. Chang 14. Chule koi hile nalhunsah loule nathu seiyu ngailou chu, chuche ina kon le chuche khoa kona napotdoh tengule, nakengphang uva leivui sanin thinglhauvin. Chang 15. Keiman nangho jah a tahbeh a kasei ahi, thupi kitan nile chuche kho umchen sanga chu Sodom le Gomorrah gam umchen thoh baijo ding ahi. Chang 16. Veuvin, keiman nangho ngeihon lah a kelngoi banga kasol nahiuve. Hijeh chun nangho gul bangin lungthim themun, vakhu bangin tohset khoiset neilouvin khanphauvin. Chang 17. Ahivangin mihem lama kichih theiyun, ijeh inem itile amahon nangho thutan vaihom kikhopna a pedoh un natin, chule akikhopnau ina navoh dingu ahi. Chang 18. Chule gamvaipote le lengte ho anga amaho le chidang namdangte hetsahna dinga keima jala hung kikai ding nahiuve. Chang 19. Ahivangin min napehdoh tengule ipi nasei dingu lungkham hih un, sei ding chan apettah le nakipe dingu ahi. Chang 20. Ijeh inem itile thusei a chu nangho hilouvin, napau Lhagaovin nalungsung uva asei ahibouve. Chang 21. Chule asopin asopi, pan acha tha dinga ahin pehdoh ding, chate kipana anu le apa adouva amaho chu ahin thasah ding ahi. Chang 22. Chule keima min jala nangho mi jouse hotna nahung um dingu ahi. Ahin akhon ni geiya thohlhum keiya pangdetpa bou chu huhhinga um ding ahi. Chang 23. Hiche khoa min nabolset tengule khodanga jamlut un. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, Mihem Chapa ahunga Israel te kho jouse nachotsoh lou dingu ahi. Chang 24. Ahilpa sangin aseijui achungnung jopoi, apakai sangin jong asoh achungnung jopoi. Chang 25. Aseijui chu ahilpa toh chule asoh apakaipa toh akikot le aphaset ahi. Amahon a inneipu penbon Beelzebul atiu le a insung mite chu iti ati da dingu ham? Chang 26. Hijeh chun nanghon amaho chu kicha hih un, ijeh inem itile akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi, chule hetdoh lou ding imacha aki ima aumpoi. Chang 27. Keiman nangho jah a muthima kasei chu nanghon khovah a seiyun, nanaova najah u chu in chunga sapthouvin. Chang 28. Natahsau thatna lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akopma damuna sumang thei ama bou chu kichauvin. Chang 29. vacha ni paisa khat man a kilha ji lou ham? Achuti vangin napau thu louvin hiti ho chu khatcha jong tola lha lou ding ahi. Chang 30. Naluchung uva nasam jang jouseu sana kisimsoh keiya ahi. Chang 31. Hijeh chun kicha hih un. Vacha tamtah sanga nangho lujo nahiuve. Chang 32. Hijeh chun koi hile miho anga kei eiseidoh chen chu, keiman jong vana kapa anga kaseidoh ding ahi. Chang 33. Amavang koi hile miho anga keima eiseilep pa vang chu, keiman jong vana kapa anga kaseilep ding ahi. Chang 34. Leichunga chamna lhah dinga hungin nei ngaito hih un. Chamna hilouvin chemjam hem lhah joh a hung kahi bouve. Chang 35. Ijeh inem itile mi achapan apa, achanun anu, amounun atehpi dousah ding joh a hung kahi bouve. Chang 36. Chule mi chu amelma ama insung mite tah hiding ahi. Chang 37. Koi hile keima sanga anu apa ngailu jo a chu keia hoi ahipoi. Chule koi hile keima sanga achanu le achapa ngailu jo a chu keia hoi ahipoi. Chang 38. Chule koi hijongle athingpel kiput le a kanung hin jui lou jong chu keia hoi ahipoi. Chang 39. Koi hile ahinna mu a chun achan ding ahi. Chule keima jal a ahinna chanpa chun amu ding ahi. Chang 40. Koi hile nangho lhunsah a chun keima eilhunsah ahi. Chule koi hile keima eilhunsah a chun eisolpa alhunsah ahi. Chang 41. Themgao mina themgao lhunsah a chun themgao kipaman asan ding ahi. Chule michonpha tia michonpha lhunsah a chun michonpha kipaman asan ding ahi. Chang 42. Koi hile hiche neocha ho lah a hi seijui ahi tia twi dap khon khat jeng cha donsah ding pechen chun tahbeh a kaseipeh nahiuve. Iti nama jongle kipaman asan ding achan lou ding ahi, ati. Athuneipan iboncha diuvin phatthei eibohpeh tauhen.